Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu seti a sani kon bun te sma e kon ini a kondre, difrenti wroko-anu fu lanti boigi ede kon na wan, luku fa fu seti a sani disi a tapu strukturu fasi na ini wan plan fa yu e du en. A plan disi abi na marki fu seti a fasi fa sma e kon ini a kondre kon, nanga owktu druk den wan di e kon sondro primisi fu man si den tori dati pikin moro bun. Tapu 15 fu september a bigi grontapu orga IMO, Internationale Migratieorganisatie, hori wan pristeri pe yu e si ini bigi lin fa fu seti a tori disi kon. A wet di sa tyari a nyun edemoni belasting sobun kon na ini wi kondre, BTW, augustus di psa de dan bigi oso fu kondre teki en, a e bigin wroko bigin fu 1 januari di e kon de. Dati ede meki a tapu 15 fu september di didon now baka, den di fu edemoni kantoro Belastingdienst kari nyunsuman kon na wan, gi den wan pristeri, so meki den kan tyari en kon ini a libimakandra fa a wet disi o wroko nanga fa a o waka. So owktu den kisi fu si ini a pristeri fa na edemoni kantoro Belastingdienst sa kenki ini den ten di didon na wi fesi. 14 september di psa de, dan ini a dierentuin den tapu a vakansi skoro di ben e tyari a nen fu leri nanga prisiri e tyari bun prakseri. Pikin fu De Boer Buiten, Land van Dijk nanga Flora ben mag teki prati na a programa disi fu teki leri a tapu wan prisiri fasi. A proyekti disi ben de wan proyekti fu RUMAS, a ministeria fu skoro afersi, sabidensi nanga kulturu, nanga nen a wroko-anu kulturu, algemeen vormend onderwijs, sportzaken, nanga a bureau gemeenschapsprojecten ben kraka a proyekti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.